Pretty kondo September, December to March, 3 months. This one is 6 months. And the time frame I mean, I go to producer within kuchara. I go shot go ata kuchira the voice. Then next week I'm go. So no so and time frame I mean, I go will release the song local. He hated 6 months, and there was no need for me to rush up here studio. Why if I get a first like a studio? Pela so far now when I look go first like ta jola. So you are not satisfied. But when you for me to my studio, after guruma kwanga no ta kumbisanga kuna mina la tatula man. And look comers. Utatubona the Okay. Watch out. Kombela unjala phone please. Okay. Tap sharp. Njani manager ku paparlana ku marko kar laki na ku nata motivate ku mia mahlweni swi nga heleli ko la ka paparlana ntsena na mndu ku Thank me the hunter. Yeah. Look at the network, they cancel it again, man. First time what for me, guys. Look, take it again. So I'm going to take another one. The request, the going against this. Isaac the messenger for we Makazamula. I have to take care. We Makazamula if like for me. We Makazamula. Yes. Let me just another one. Ai mina la khaza mtirho leya mi endlaka ka paparla na mi endla munhu mastiva mara Ne so kuma ku n'wana wa wena ne a nga twi ne and wena I tshama I kha yi n'wi protecta every time loko swi ya mahlweni ku ya humelela yini hi n'wana loya tumbela loko ku ta vhena I ku hayi n'wana nga tumbela hayi n'wana nga tumbela tigina swa dlayisa mutswari ivi va ku kuwa rile thakeni disi n'wana kiri tigina swi dlayisa mutswari ivi va ku kuwa rile thakeni disi n'wana kumla ku huma cause yi nge chayi kahle mina n'wana ni tshama ni kha ni vona mi ka posta hlangi ku ya helela kwihi mi ta n'wi protecta ku fika kwihi if n'wina mfonelo nampundzu ku ri okay se ni yi pfarile n'wana mhani khesi swinene loko va mi koti ku nghena la ngombe ka rito alright ni pfukile mi tshama kwala xirateni xa kwala ka michini kwala swo tala leswi humelelaku hi va kha hi swi vona boti yi khome kwala mixi nyadzo u rhukete van'wanyana I think last week ni masiku a rhuketela na vo mhani van'wana vo xavisa masiku ku na siku